Канмалли кун коронавируспа чирлисен шучӗ республикӑра палӑрмалла ӳсрӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министерствин кӑтартӑвӗпе ҫак вӑхӑт тӗлне 193 ҫын аптранӑ, тӑххӑрӑшӗ сывалнӑ. Ҫавӑн пекех шӑматкун Лесная сказка санаторинчи обсерватортан тепӗр 32 ҫынна кӑларнӑ. Ҫапла вара унта халӗ карантинра никам та ҫук. Пирӗн пӗрремӗш сюжет та сывлӑх темипе ҫыхӑннӑ. Паян Раҫҫейре донор кунӗ. Ӑна палламан ҫынсен сывлӑхне, хӑш чухне пурнӑҫне упраса хӑварма пулӑшас тесе юн паракансене халалланӑ. Коронавирус чирӗ сарӑлнӑ хушӑра чылай тӑрӑхра донорсен шучӗ чакнӑ. Республикӑри юн станцийӗнче те ҫакнах палӑртаҫҫӗ. Кунсерен кунта 70 ҫынна йышӑнмалла. Ятарлӑ служба унччен районсене е предприятисене тухса ҫӳренӗ пулсан, халь ун пек май ҫук. Юн станцийӗнче донор пулас текенсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса йышӑнаҫҫӗ. Кашни килекене аллине дезинфекцилесен, ӳт температурине виҫсен кӑна ирттерсе яраҫҫӗ. Маларах шӑнкӑравласа ҫырӑнсан та ытлашши пулмасть. Чир сарӑлнине шута илсе пӗр вӑхӑтра ҫын йышлӑ пуҫтарӑннинчен асӑрханмалла. Килтен тухма хушман чухне те донорсем кунта кашни кунах. Республикӑри больницӑсенче кирек хӑш самантра та юн кирлӗ пулма пултарать. Онкологи, хирурги, акушер стационарӗсенче операцисем малтанхи пекех ирттереҫҫӗ. Станцин сиплев ҫурчӗсене вӑхӑтра юнпа тивӗҫтермелле. Кунта ӗҫлекенсем хӑйсем те тӑтӑшах юн параҫҫӗ. Ытларах чухне пӗрре мар донор пулнисене ятарласа чӗнсе илни пулӑшать. Анчах паянхи кун ҫакӑ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Хӑйне сывӑ туякан кирек епле ҫын та ырӑ ӗҫ тума пултарать. Паллах, тухтӑрсем малтан кӑмӑл тӑвакан сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Эпир пӗрле акцие хутшӑнакан халӑх фрончӗн хастарӗсем те юн парса пулӑшас туртӑмне тивӗҫтерчӗҫ. Юн пани вӑл паха ӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн чирлӗ ҫынсем, операцине хатӗрлекен ҫынсем вӗсене юн кирлӗ. Ҫавӑнпа та кам хӑйне сывӑ туять, юн памалӑх хӑйӗн вӑйне туять. Ҫак пек акцисене хутшӑнма сӗнетпӗр эпир. Эп хам пӗрремӗш хут анчах мар, иккӗмӗш хут ӗнтӗ. Пӗрремӗш хут хампа пӗрле ӗҫлекен ҫыннӑн тӑванне пулӑшма тесе ҫапла кайрӑмӑр. Паян ӗнтӗ халь федераллӑ акци проект «Мы вместе» ҫав пек проект ятлӑ. Ҫавна хутшӑнса эпир паян юн паратпӑр. Халӑх фрончӗн эксперчӗ Венера Кузнецова 20 ҫул каяллах донор пулас тенӗ. Техникумра пӗлӳ илнӗ хушӑра пӗрле вӗренекенсемпе больницӑна юн пама та ҫитнӗ. Анчах йывӑрӑшӗ ҫителӗксӗр пулнӑран донорсен 50 килоран кая пулмалла мар, ӑна йышӑнман. Халӗ ӳт хушнӑ юн парас шухӑш-кӑмӑл вӑхӑт иртсен те пӗтмен тет. Паян пӗрремӗш юн парап, хумханап, ыраттармарӗ. Тата килес кӑмӑл пур. Донортан пӗр харӑс 400 миллилитр юн илеҫҫӗ. Ун компоненчӗсем тӗрлӗ вӑхӑт упранма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, плазмӑна шӑнса хурсан та усӑ курма пулать. Эритроцитсем уйӑх, тромбоцитсем пилӗк талӑк ҫеҫ упранаҫҫӗ. Донортан илнӗ юна тепӗр ҫынна яриччен тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Норма тӑрӑх арҫынсем кашни икӗ уйӑхра юн пама пултараҫҫӗ, хӗрарӑмсем ҫулталӑкне тӑваттӑ. 40 хут юн панисем хисеплӗ донор ята тивӗҫеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.